Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Tabi menyadi betemu baru kitai au ba tusun kelima ensera sada Panggau Libau tu menyadi uncha unching ke ngiga ayur pengukur mata limbi tu kujung ke agi. Tadi aku nganjung tusun keempat lalu diatu betemu baru kitai ba tusun kelima. Pejalai seduai dua nya menyadi ke pengulai mulai ke terimpu ari Panggau nurun ke baruh ketegal seduai ka ngambi perengka empai da tiu aku laban aku agi ngenang Sentang tudah endu ngemalai enggau ayur ke ba umai. Semudah tudah endu ngemalai ke ngulihka entua lengkan em punju umai di pala umai. Nya iya lalu mupuk mulai ke terimpu madah ke terimpu ngagai ayur. Mupuk aku ai pulai dulu aku. Pia deka jaku nya ayur madah ga iya au tau dipulai dulu aku lemai lagi baru pulai. Ui ga ding lama nya keni ku tengah hari. Nadai mai perarau. Pia ku endo ngemalai. Uhh. Nya mayuh utai ulih dempa aku ai. Rampu nya bisi nyedia muti ke empai nyu tuai puda-puda nya tadi nyu tau nya mega nempa kena ku ke tenya perut diri empu ti maya kelapar lagi iya. Eh ga anang laun pulai aku ke kediri di rumah. Pia ke tudah endung malai madah agai ayur. Au mah au au. Nya alai mupuk tudah endung malai menyadi leka kitai tudah ayur ke benung du umai din laban ke mantun. Dalam pejalai pulai, tudah endung malai tadi nuju rumah panjai sida iya. Singkang kaki iya menyadi laban ke kediri ri dikelaju ke iya mega. Nyingkang kenu tudah endu ngemalai tu dia daya lalu melayang ngelayang ai nyinah entara ke ai laban nya beseberai seberai nyentuk ke datai da pendai. Datai da pendai iya lalu mandi. Lebuh tudah endu ngemalai ke mandi da pendai laban ke pulai ari umai ne ngulih ka entua lengkan peluh tubuh semua mansa padi mega miang. Enda berasai iya menyadi enda nemu diri empu. Iya ke diperatika orang. Aaa. Nya utai ke nyadi menyadi. Sekumbang iya ke mandi nya tadi, iya tu tadi enda berasai diperatika orang ke ari seberai rumah. Laban bemperan utai da seberai nya. Iya enda menemu sapa orang ke nengkila meda iya. Haa. Nya alai menyadi kitai ngenang orang ke nengkila ke meda tudah endung malai tu beketu. Sekira da dua minggu pejalai ari rumah sida endung malai. Bisi demperan siti menyadi. Em. Ka ari ulu, sama saum ai menua nya. Kia ke tunga sida tungkai. Sida bujang ilang menyambar suba mindah kediri empu enda lama. Tang meda bala munsuh ke udah mupuk pulai. Nadai sida iya angkat ari menua nya semina apai sabit bekait mulai kediri empu baru ngagai menua iya empu. Tang sida tungkai, sida Bujang Ilang Menyambar enggau apai tudah endu ngemalai lalu ngentap ke terimpu dia. Dua minggu bekenya pejalai ari rumah panjai. Nya alai pagi nya tadi dia da orang nya datai. Sida serumah ke lama suba ukai tungkai ukai mega Bujang Ilang Menyambar. Tang sida ke sama serumah, tubuh tiga iku mulai ke diri empu ke tembawai lama laban ka ngambi keresa. Tang lebuh sida ke beratika indu ke mandi dipendai ke dikelala sida iya endu ngemalai tekenyit amat sida iya menyadi. Nya ke ngasuh sida tu tadi enda nyadi nyemerai ke seberai meda endu ngemalai bisi. Dia da sida tadi lalu mulai ke teri empu. Bejalai mulai ke terimpu ngagai endur rumah sida ke baru nya. Ka mai berita madah ngagai tungkai, madah ngagai apai iya. Laban sida enda nemu undu malai tu ke agi idup. Aaa. Nya iya bekenya menyadi laban suba endu malai lari deh. Lari ke bujang ilang menyambar ke dasuh orang jadi enggau inya. Nya alai pemulai sida nya tadi ngagai endur sida empu lalu madah bepadah ngagai tudah bujang ila menyambar enggau tungkai. Bisi endu kemalai agi idup. Apo sangka udah parai endu pia ku jaku. Ih dini nya ka parai agi idup depeda kami mandi. Nyengala kita iya anang mai berita sengapa kita pama mai berita sengapa takut tajar pala kita nya. Mbi kena idup enda enseput memang mai berita bula. Pia ke tudah ilang nyambar bejaku tudah tungkai mega ke nya. Nyadi maya nya tungkai enggau bujang ilang nyambar benung duduk seduai deruai ba rumah panjai baru sida iya. Em ke ninga berita nya menyadi ke debai orang pulai. Dia tudah tungkai lalu berandau enggau bujang ilang menyambar. Bekeni tu akan kena tuang amat ke jaku sida nya. Tuang abas kin ka pia ku tertungkai. Nadai ka nyadi enda dabas ne. Segi tai ungkup aku nya. Ti segi amat agi idup idup ti nya amat endung malai. Pia ku tudah Bujang Ilang menyambar menyadi agi ngingat ke pekara lama laban iya segi amat rindu ke tung uhh ke endung malai empai puas ati iya. Segi agi ngia menya kenu ku iya. Udah nya au pegila tau mupuk kin ka maya ga pejalai. Pia ku jaku. Nya alai nyu ngenang tudah bini ayur tadi dah. Iya kena nemu orang ke nengkila ke iya ari seberai. Pulai mega ke rumah endang baka selama. Sida tubuh tiga ke nengkila ke iya nya mega pulai baru ngagai rumah sida bepadah. Udah kedua minggu baru datai rumah nya ke bepadah ke tusi aku tadi menyadi au terumpas ke kitai da tetak panda. Enda ibuh nyu terintai mayuh. Kitai ga sigi tai ngelulu batang cherita iya. Em ti nyu mayuh utai ke tusi nyadi nyu betempap ke nyamuk tisi jalai nyumpa lemetak tisi jalai nya tadi. Huh nya nyu ngerua karan nyo hahaha kita mega enda rindu nama utai kelalu mayuh tenyu em enggai nyebut nyadi chara aku ni ku aku meng aku ngambi ke kita nyamai ninga utai bebatang. Em. Nyadi, kitai nyu ngenang tudah ayur ke mulai keterimpu ari umai. Lebuh ayur ke mulai keterimpu ari umai, dia dia menyadi alit amat ati iya beratika. Laban pejalai ba ba jalai seberai nya dah. Depeda iya tujah bekau kaki orang mayuh amat. Iya ngelala bekau kaki bini diri empu. Tang kelimpah ari bekau kaki bini iya, bisi orang bukai agi daripada tudah ayur. Dia tudah ayur menyadi laban deka ngena kulit deka kejai nya tadi. Iya lalu muka kerubung kulit iya. Mali diri empu baka ayur ke manah nya dah, ke sigat, besai tubuh. Enda entu nyamai ati iya. Arah titih ke bekau jalai jalai kaki nya. Sepengudah iya ke meda bekau kaki nya tadi nama nyadi empai ke rumah kin kah. Iya meda bekau kaki nya pulai mansang da peda iya. Nya da titih ke iya. Da titih ke tudah ayur. Nya mayuh enda berasai datai ba munggu siti. Em. Da perati perati ke jalai jalai nya tadi. Laban nya ku kai ke jalai raya endar. Enda kala tujah kenu ku jaku lama meh nya enda tujah ku reti da menyadi orang ke pindah suba mupuk nya peda nyu betaun udah. Ni enda orang nya baka ke ngerembang ba repa tau orang ke empu menua kati ku iya enda nemu. Jalai mintas. Iya tudah ayur ngasai ke nya tadi enda entu tak betul endar enti iya lalu nitih. Tambah mega hari ke nyudah ka lemai. Dia ayur lalu nikal baru. Nikal tudah ayur tadi mulai ke terimpu ke rumah panjai. Datai din nya baru iya berumban. Nangi daya tadi dah. Nangi ke utai ke nyadi ba agai bini iya. Tang lebuh ke datai deruai nyu disium iya utai ke dipanduk bini iya dibilik. Lantang ati iya. Apu agi bedau meh bini aku pia ku jaku. Huh lantang ke ati tudah tuai. Ada dibuka iya mega pintu kerebak ke ari ruai. Lebuh ke meda bini diri empu ke sesindau dibilik enggau di dapur din benung manduk utai lantang amat ati iya menyadi au. Nya. Nya meh tudah ayur lalu ngeleka ke ema iya. Enda nya malik bini tadi endu ngemalai ngagai ayur. Bah wai. Nama medi tenyu seput-seput daripada nama ngelaun nya. Ku jaku enda laun pia ku Endung Malai madah gayur. Ih. Nadai tu tak laun endar. Sigi baka iya ga aku empai tembu. Aa pia ku jaku iya menyadi enda madah ngagai bini iya ayur tadi enda madah ke diri empu ke nitih ke bekau kaki orang. Tah menama kebuah enda madah. Ha. Nya alai nyemakai mega seduai lemai nya. Kenyang amat tudah ayur makai belauk kentu lengkan miding. Tai ke dipanduk bini iya endang ngelantang ke ati iya mega seduai baka selama ati diri. Ha. Nya alai menyadi pagi siti pendiau ayur bekenya mega kumai ke baru bini iya enggau nyu beminggu nyu dah tangkan ke seminggu. Ba minggu kedua, dia bini madah kediri empu enda enggau. Enggai enggau tudah ayur. Nyadi ayur tadi enda mantah. Taja pen dalam ati iya irau ka ninggal ke bini iya. Tang mah meda utai nya ke nadai nyadi dalam kandang dua minggu nya menyadi nadai orang nadai ke nama-nama nadai riak mensia. Pia mega bekau kaki nya lama udah nadai bekau baru. Enda gayur tu tadi berunding ke utai ke bukai. Nyadi maya nya iya enggai nyadi enda kumai. Laban ka ngaga langkau ila lebuh maya ngetau ila tentu beguna ke langkau endung kah padi sebedau ke dangkut ke rumah panjai. Pia ku dalam ati iya pagi nya. Nya alai iya bejaku ke bini iya. Wai aku tu sehari tu engka lama ku enda pulai. Lemai baru ku pulai nyamai ku madah manah laban ka ngaga langkau tua ila nongkah padi. Pia ku tudah. Ayur pia mega ku ka ngaga kulit, kulit kayu ngambi ke tan teguh mega semua utai ka digaga ku magang. Nya ku enda ngemai di mega ti ninggai enggau aku. Pia ku tudah ayur madah ga bini iya. Au enda ngawa ti dilama ga di anang nyu sampai malam ku kena nyamai tinggal kediri. Pia ku bini nya tadi madah agai ayur. Nya alai menyadi nyu ngenang ke nya kitai dau. Laban ke nyudah kedua minggu tentu meh pejalai tungkai enggau bujang ilang menyambar tu tadi nyu semak. Aaa. Tumu amat ga ayur pagi nya mupuk ninggal ke bini iya derumah panjai. Nyadi iya ke bejalai te endang nadai peduli ke utai nya menyadi nukar karung kerubung diri empu. Jai amat pendiau iya dumai din. Nya alai sepengudah iya ke mupuk tudah endu malai lalu kemas ngereja semua utai nengkani manuk endang segi pengawa iya nya. Manuk mayuh mega laban ke betaun ke udah dia. Nya alai lebuh ke petepas kuras semua nya tadi deh menyadi dia deh. Tudah endu ngemalai. Iya berati-berati ke. Tak asai ke bisi orang de sepiak bilik. Ne. Asai ke bisi ninga rejat kaki orang. Laban sepiak bilik nya sepiak bilik nya tadi ngi sida bujang ilang menyambar nya suba menyadi sepiak bilik satungkai. Haa. Tang mah tudah endu ngemalai enda ngibuh ke nya. Engka dalam ati aja. Pia deh ku jaku. Nyadi meh nya orang urung-urung nyuka niki mata panas meh nya. Em. Muchuk raras mata panas. Deh dinga iya asai ke bisi kansar kaki deh sepiak bilik. Enda geng ibuh ke nya. Keruai ke bilik mega iya betepas ke uras menyadi berati ke semua utai. Lebuh deh ke betepas ba ruai nya tadi, dia ai berisi beratika baka bekau kaki ga sepiak nya. Ih, ka bekau kaki ayur kini pia ku jaku. Engka ari nya gia niki kemari. Nya ke perati ke tudah endu ngemalai. Udah nya tadi, mupuk baru iya ke bilik. Lebuh ke datai di bilik, enda nyamai baru ga ati iya. Nya, nya utai ke nyadi. Enda patut ga iya nengah nya pia ku jaku laban enda sama dan menyadi belah ba ruai. Enti kaki ayur tentu tama ga bilik iya da peda ti latak. Tang tu tadi bisi latak mimit. Bekau kaki nya musin ke sepiak ngagai pintu sepiak ngagai sida bilik sai Bujang Ilang menyambar. Meda baka nya, tudah endu ngemalai pansut baru ga iya. Merati ke bekau kaki nya. Iya kati ku enda ne menyadi. Mu nya ukai ngena kasut orang ne. Ukai ngena selipar. Ka peda kaki nya meh kena nujah tanah semua. Nya ke peda tudah endu ngemalai bekau nya lelatak mimit. Are titih kia perati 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 kia menyadi. Amat ngelawa bilik sida Bujang Ilang menyambar bekau kaki nya. Udah nya tadi, enda entu nyamai ati iya. Nama mah ayur tu tama ga bilik orang. Pia deka jaku. Udah nya nguji iya ngenyema kediri empu ngagai pintu sida Bujang Ilang menyambar. Betarit ke pintu menyadi dikerebak ke iya. Tilik tilik ti tilik iya asai dasai asai ke iya peda nadai ga orang dalam bilik nya. Tang iya enda niki enda niki ke sadau enda lalu tama magang tubuh iya. Semuti pala ke da uhh betilik tilik ke iya ke dalam bilik. Nya alai nyundan tu nyamai ati tudah mulai ke rimpu iya baru ke bilik sida iya. Lebuh ke datai di bilik sida iya menyadi, nya mia ada tekenyit. Kati ku enda tekenyit. Iya meda menyadi iya empu ke benama Tungkai udah bediri degi menyadi depuak bilik dapur. Nya megamal Tungkai dipeda iya menyadi nyebaka ke melut leka mata. Malik ngagai endu Gemalai. Ati endu Gemalai asai ka teruntuh ke menyadi tekenyit amat meda aka iya ke bediri dia. Taja nya menyadi tuai iya tang mata tudah enda nemu ku agi. Mata nyu melut. Mata tudah tungkai Ke merening endu gemalai meh nya. Puh. Chukup tekenyit. Nyu tebeleka utai kena iya nepas. Tesingin deka nyeradak meh nya menyadi. Meda menyadi tuai iya ke bediri di tengah-tengah bilik dapur. Nya metudah endu gemalai lalu musin mua iya. Ke musin ngagai bilik besai. Tang melebuh ke musin ngagai bilik besai ga menyadi. Nya metudah endu gemalai mega bekenya baka ke dipa orang. Nya ke ngasuh iya tekenyit agi ke iya. Laban iya meda bujang ilang menyambar udah bediri mega ba mua pintu. Reti nya tadi nadai endur nyelepak endur iya rari. Apuh. Ni. Bah minu gemalai menyadi tusah amat iya meh nya. Em. Au nganti kitai nyambung mentang nya ne menyadi. Nama enda utai ke nyadi ga indu malai kasih iya. Nya alai mupuk kitai. Terima kasih menyadi.